Anda akka, Ḥmed Aberkan? Amek anda? Ad ruḥeɣ ar lǧameɛ. Amek? Tettruḥeḍ ar lǧameɛ? Ih, i keččini acu-t akka, ayen akka txedmeḍ akka, ttraɛen-d wurḍan? Aql-ik d wurḍan i d-yettraḥen. Ay a Ḥmed Aberkan, ur teẓriḍ ara? Acu? Yella yiwen uvirus, qqaren-as coronavirus. Ineqq. Ad tessenṭḍeḍ, ad mmteɣ imir imir, neɣ ad k-ssenṭḍeɣ, ad temmteḍ imir imir. Aw, ur ẓriɣ ara akkagi. Daymi txedmeḍ akka, kečč ara ttraḥen-d wurḍan, ɛni? Neɣ tettraḥ tidi-inu? Et puisque yella coronavirus-agi, neɣ lehlak-agi, ayen ur d-tettaɣeḍ ara lmasque-nni ixeddmen akken, ttwaliɣ-ten di tilivizyu d acebḥan. Ulac i la pharmacie. Ih, awi-d, gezm, awi-d kra n lekwaɣeḍ, papier mouchoir, xdem-it akka, neɣ alamma tuɣeḍ-t-id kan i la pharmacie. Ayɣer akka s walǧa ad txedmeḍ kan akka, gina? Walaɣ ara nekkini. A weddi, dayen, tura qqareɣ ḥader iman-ik, d aya. Amek ṣafi ass n lǧemɛa ur nettruḥ ara ar lǧameɛ? Ad truḥeḍ ar lǧameɛ? Idderwec deg kečč a Ḥmed Aberkan. Truḥ ara ar lǧameɛ. Tura ad ɣelqen akk leǧwameɛ-nni. Akken teɣleq Mekka, Lmadina Lmunewwara, Lkaɛba Crifa, ara ɣelqen 860 leǧwameɛ di la Kabylie. Après, acu ara sen-xedmen i leǧwameɛ-nni? Ad qqimen vide, akka teqqim Lkaɛba, après ad nwali. Ayɣer ur xeddmen ara les salles de sport meqqar i warrac, xedɛen akk dinna sport? Ih, ntaɛen iṭapiyen, xeddmen karaté, la boxe, tameddit igiṭaren daxel. Iwacu-t? Ula ad ttnejmaɛen dinna pour rien. Meqqar ad sɛun lfayda tura. Ad k-qqareɣ, ttruḥ ara lǧameɛ, maca ad thelkeḍ. Allah, a tebra ur ttekkiɣ. Ha, jamais. Mazal-ik ad kecmeɣ ar lǧameɛ, imi yella wagi d-qqareḍ akkagi. Coronavirus-agi. Déjà llan les cons, yella le coron, rnan-d le coronavirus. Ara ɛawed-as ad tekkiɣ. Wigi akk d les virus, les cons c'est des virus, le coron c'est un virus. Coronavirus-agi d avirus. Allez, tanemmirt-nwen. Ḥuddu aḥunnu fell-awen a Leqbayel.